Nalaag mi dire sa Hermit's Cove sa Cantabugon. Kining lugar dire ako handumanan ni kay mo ni natauhan sa akong inahan. Nya karon ilaag mi dire. Porting bawod mga ligo ang tami nya bawod man kay tanan. Na di matabang ang bawod oy. Nya akong giawhag ang tanan sa pagsuroy dire sa Hermit's Cove. Among ipasigarbo sa Aloginsan ang Hermit's Cove nga kaliguanan. Kay bisan gani sa bawod daghang gipong naligo tungod sa iyang kalimpyo. Bisag kusog ang bawod pero di ka makitag hugaw sa dagat nga ni unsa ni dunggo sa lapihan. Tin-aw gipong kayo ang tubig bisag unsa ka bawod. Pwede ra ta diri mag overnight stay kay natay mga katre katulganan. Pwede ra. Natay mga balao dire. Ato lang subayon. Nya pwede ta moagi sa lungsod. Pinaagi sa pagsakay og mga pambot. Natay mga pambot sa kuan dagat. Mga biyahe na gikan sa lungsod sa Loginsan. Pwede po ka mag-tracking ari babaw agi. Kining agi ani hagdanan. Na naisuwat nga Hermit's Cove. Pero kana walang bawod o pero tindag po agi sa bawod. Pero ay mo kabalaka kay tin-aw gyapon limpyo og tin-aw gyud. Akong kapasigarbo ni limpyo og tin-aw ang atong Hermit's Cove dire sa Cantabugon, Aloginsan. Di kita angay mahadlok nga mahugaw dire kay limpyo jud kayo atong dagat. Bisag unsa ka kusog tanawaran dagat oh, bisag unsa ka kusog sa bawod. Wa ginilapok, di ka kita gamay kagaw o unsa rin ha. Limpyo gyapon kayo. Mao ni nga bisag kusog ang bawod. Ang atong mga bisita naagi dire kay limpyo man. Ya, mao ra to. Daghang salamat. Babus.